Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anak-anak? Baik. Siap belajar hari ini? Siap. Ya, sebelum kita mulai belajar, kita berdoa dulu. Ketua kelas pimpin teman-temannya. Sebelum kita belajar, mari kita berdoa. Berdoa mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ya, agar tetap tumbuh rasa nasionalisme kita. Sebelum kita belajar, kita bernyanyi dulu. Kita nyanyikan salah satu lagu wajib nasional. Berdiri semuanya. Tanda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara. Ya, siapa namamu? Kita Fianti. Di mana kamu tinggal? Dede. Pekerjaan orang tuamu? Guru. Kegiatan yang saya lakukan kepada temannya tadi ada hubungan dengan materi pembelajaran kita hari ini, yaitu tentang tema wawancara dengan tujuan yang pertama Peserta didik mampu melakukan wawancara untuk mengenali ide dan menuliskan hasilnya dengan jelas. Terus yang kedua, peserta didik mampu menuliskan kalimat efektif dalam menuliskan hasil wawancara. ya, manfaat pembelajaran hari ini yaitu agar kita mendapatkan informasi dari teman orang yang kita ingin dapatkan informasinya. Anak, mari kita saksikan video pembelajarannya. Materi kita yaitu yang pertama sekilas pandang tentang wawancara, terus yang kedua cara melakukan wawancara, dan yang ketiga pertanyaan dalam wawancara, yang keempat unsur-unsur laporan hasil wawancara. Ya, jadi apa itu wawancara anak-anak? Kegiatan tanya jawab dengan menggali informasi tentang sesuatu wawancara kendaraan. Ya, kita lanjut videonya.
digunakan dalam wawancara. Ya, yang kedua, Evan. Membuat dan judul tema dengan narasumber. Ya, yang ketiga. Menyiapkan daftar pertanyaan. Yang keempat. Dalam tepat waktu sesuai dengan temu yang sudah disepakati dengan narasumber. Ya. Kita hapus untuk kita semua. Kita lanjut ya videonya. Kemudian sekarang saat kita melakukan wawancara, apa yang kita lakukan sekarang? Mengenalkan diri kepada narasumber. Ya, Evan. Yang kedua, Menyampaikan maksud dan tujuan wawancara. Putri. Mengajukan pertanyaan dengan sopan, dimulai dari pertanyaan pembuka yang ringan. Terus yang keempat, Mendengarkan dengan seksama apa yang disampaikan narasumber. ya, mari beri aplaus untuk kita semua. Kita lanjut ya videonya. Kata tanya dalam melakukan wawancara yaitu adalah adik Simba. Ada yang tahu apa itu adik Simba? Ya. Adik Simba akronim dari kata A. Apa? Di mana? K. Kapan? C. Siapa? M. Mengapa? Dan bagaimana. Yang pertama, apa? Apa digunakan untuk menanyakan hal atau peristiwa. Terus di mana? Digunakan untuk menanyakan lokasi. Kapan? Untuk menanyakan waktu. Siapa? Untuk menanyakan pelaku. Dan mengapa? Menanyakan alasan atau penyebab. Bagaimana? Menanyakan cara, keadaan, atau pendapat. Mana? Sudah. Ada yang ingin ditanyakan? Saya Bu, Ya. apakah kita boleh menanyakan kepada kepala sekolah? Ya, boleh. Dalam melakukan wawancara, ya harus sopan, santun. Lanjut kegiatan diskusi. Sebelum kita diskusi, mari kita melakukan ice breaking dulu. Ya.
Ya, silakan. Yang sudah selesai? Ya, baik. Saya kasih waktu 3 menit lagi. Sudah selesai semuanya? Ya. Untuk kelompok yang pertama, ya silakan maju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 2 akan mempresentasikan hasil kerja kelompok kami. Apa yang dimaksudkan dengan wawancara? Wawancara adalah orang yang menanyakan informasi. Sebutkan 4 tahap saat melakukan wawancara. Mengenalkan diri kepada narasumber. 2. Menyampaikan maksud dan tujuan wawancara. 3. Mengajukan pertanyaan dengan sopan. Dimulai dari pertanyaan pembuka dengan yang ringan. 4. Mendengarkan dengan saksama apa yang disampaikan narasumber. Apa kegunaan kata tanya di mana, kapan? Di mana? Menanyakan lokasi. Kapan? Menanyakan waktu. Sebutkan unsur-unsur laporan hasil wawancara. Latar belakang, tujuan wawancara, tema wawancara, waktu dan tempat wawancara. Demikian presentasi kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, beri aplaus untuk kelompok 1. Kembali ke posisi semula. Anak-anak, sekarang kita simpulkan materi kita hari ini. Apa itu wawancara? Tanya jawab dengan berbagai informasi tentang sesuatu wawancara jalan. Itu dibuat dalam bentuk video dan dikirimkan ke WA Group. Ya. Anak-anak? Kita tutup materi kita dengan melafazkan hamdalah. Alhamdulillahirobbilalamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.